cyfieithu yma ynghylch y Gwartheg yn llythrenol achos mae 'da ni Pencampwriaeth ar eich cyfer chi nawr. Pencampwriaeth yr Heffrod yn adran yr Holsteins. A Cheryl Thomas a Phil Reid gyda fi o hyd a Gam Safon sydd yn hyn nawr, Cheryl, yn y Pencampwriaeth yma. Dosbarth 7-4. Odi, mae hwn yn ragorol. Yr trisiedi sydd wedi lloio unwaith a'r un caff Heffers. So mae'r dyfodol yr hyrns yn wrth gwrs. A mae'r safon mor uchel. Mae'n... Odi. A'r beirniad Andrew Patton o County Down wrth gwrs nawr, mi fydd o ganlyniad Phil yn chwilio am rhywbeth sydd yn symud yn dda, yn cerdded. Mae'r trad yn mynd i fod yn bwysig fan hyn, yn dyfe, yn chwilio am rhywbeth am fiwch sy'n mynd i bara, yn dyfe? Wel, ti'n modd, mae dibyd erbyn, boes ar Maidens, o'n drisiad llath yma, boes. Mae'n ragorol, ti'n modd. Mae'n sefyll mas, dde. Mae'r ring presence, mae popeth yn y man iawn yn y fe. Mae'n top notch, yn y fe. A mae enw ddi'n gweud i. Has it all, yn y fe, na'r tarw i fi mas o. A she has it all. Ond mae'r drisiad, oedd yn ail iddi yn y chlasta cilfeithi. Mae hwnna'n ragorol hefyd. Mae'n dilyn ddi'n yn rhwydd yn dwi, really. Heather Wyn, na, pwy sydd yn ei fyna nawr? Hwnna'n illodd y clas, Wilto. Taylor Jones, David Jones yna nawr wrth gwrs ni'n gweld. A dyna hi'r fiwch o'ch chi'n sôn am wrth gwrs yn dyfa. Mae'n anodd gweld teibio hon fel o'ch chi'n gweud. Mor safonol. Ond neis gweld yr Heffrod bach ifenc yma mas hefyd yn y dosbarth. Ni'n gweld nhw fan hyn nawr. A gweld safon y bryd hefyd yn dyfa, tywod. Odi. Maen nhw'n troi'r stoc yma mas yn ragorol. A mae'n neis gweld plant ifenc y dyfodol, ife? Yn bendant. Y trisiedi a'r... Yr handlers. A mae rhaid ni gael gwad ifanc mewn i'r diwydiant. Os, yn bendant. Mae'r heb rein sy'n dyfodol i ni. A mae'n braf gweld y niferoedd mor uchel mae fydlen ni yn adran y Gwartheg Godro a'r Gwartheg Beef a'r cyfandirol y commercials wrth gwrs yn dyfe, Gwartheg Masnachol. Mae'n braf gweld bod y gefnogaeth yma ar nifer y gorau mae wedi bod ers cyn Covid. Odi. Mae pobl fel Jeremy Clarkson wedi gwneud siw gwmyn o waith da i pobl sy'n byw yn cefn gwlad, ond felly ddim yn deall yn iawn fel mae amaeth yn gweithio yn y fe. Achos i ni fynd i weid, mae'n twff neu mae'n fel un ma ffarmo, ond i rhywun fel Jeremy Clarkson i weid mae'r following da fe, a mae crowd ma wtio nhw seffil. Mae'r beirniad am anerch y dorf sylweddol sydd yma, felly dewch ni weld beth sydd gan Mr Patton i Can we just first off give all our exhibitors in the championship here just a quick round of applause, please? I think the quality that we have right from our red calf right up to our second place senior heifer today is outstanding. And when we see them all here in the centre of the ring today, it's really quite something to see. And it's such a privilege for me to be stood in the centre of the ring today with the decision to make. We start off with my youngest calves today, just that completeness of the red calf. We moved through with the style of the second place calf to her in the class, a calf that is a real eye-catching calf. We moved on to our maiden heifer class with another really correct heifer with great strength that won today, followed by a real long, stylish red heifer in second. We then had our in-calf heifer, one that's going to make a great cow someday. She has all the boxes ticked to go on and make a really good one. We then had our junior heifer. It's quite fresh today. I think, again, she'll have her day and she'll make a real good cow. And then we moved on to our senior heifer in milk class today. We had this real stylish black heifer, a real modern kind of heifer today. Followed by another heifer that I really admired in second place to her today. But I'm not going to waste any time. I'm going to tap out this black heifer as my heifer champion today. Wel, dyna ni, Deb Syndod. Wedwch chi cilfeithi yn ail wedyn, ond y garden goch yn mynd i'r Taylor Jones, David Jones ar heffer dywyll yna. A mae'n rhagorol yn dwi. Mae'n, mae popeth yn y man iawn da, a drwchwch ar gadair ôl na, mae'n special, mae'n... Neu'r ifanc dyl. Odi. A'r dreisiad yn reserf da cilfeithi, mae hwnna'n un dda, mae'r ddwy yn matcho ond nhw, mae nhw yn yr un. Arbennig, diolch yn fawr i chi am eich cwmni. Yn cael modd i fyw yma.